Lengur. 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 Geimskip. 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 Tákna. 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 Rólegur. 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 Minnstur. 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 Ríkisborgari. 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 Þrón. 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 Hönnun. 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 Deyð. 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 Mannfjöldi. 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 Lengur. Lengur. Geimskip. Geimskip. Tákna. Tákna. Rólegur. Rólegur. Minnstur. Minnstur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Þrón. Þrón. Hönnun. Hönnun. Deyð. Deyð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sönnun. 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 Verja. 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 Gjöf. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á.
Villiðin á. Vittlaus. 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 Fjórðungur. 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 Uppáhalds. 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 Prófessor. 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 Umhverfi. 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 Til. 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 Sönnun. Sönnun. Verja. Verja. Gjöf. Gjöf. Við hliðin á. Við hliðin á. Vittlaus. Vittlaus. Fjórðungur. Fjórðungur. Uppáhalds. Uppáhalds. Prófessor. Prófessor. Umhverfi. Umhverfi. Til. Til. Syngja. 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 Könnu. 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 Hljóður. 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 Ár. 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 Súrefni. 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 Yfirborð. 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 Lítra. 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 Árangur. Árangur.
Árangur. Árangur. Kallaður. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Syngja. Syngja. Kunn. Kunn. Hljóður. Hljóður. Ár. Ár. Súrefni. Súrefni. Yfirborð. Yfirborð. Lítra. Lítra. Árangur. Árangur. Kallaður. Kallaður. Í alvöru. Í alvöru. Þyrla. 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 Stimpill. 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 Málmur. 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 Alvarlegt. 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 Skipa. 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 Af. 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 Undirrita. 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 Öðruvísi. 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 Hjól. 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 Máttur. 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 Þyrla. Þyrla. Stimpill. Stimpill. Málmur.
Málmur. Alvarlegt. Alvarlegt. Skipa. Skipa. Af. Af. Undirrita. Undirrita. Öðruvísi. Öðruvísi. Hjól. Hjól. Máttur. Máttur. Leiðangur. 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 Hvað? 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 Fótur. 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 Skóla. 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 Öldungur. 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 Sjúkdómar. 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 Svar. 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 Nú. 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 Gæði. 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 Borð. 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 Leiðangur. Leiðangur. Hvað? Hvað? Fótur. Fótur. Skóla. Skóla. Öldungur. Öldungur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Svar. Svar. Nú. Nú. Gæði. Gæði. Borð. Borð.
Passa. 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 Breyting. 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 Clear. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Menga. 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 Hlutverki. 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 Skólastjóri. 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 Drög. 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 Sprengja. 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 Hringur. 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 Passa. Passa. Breyting. Breyting. Gler. Gler. Annað hvort. Annað hvort. Menga. Menga. Hlutverki. Hlutverki. Skólastjóri. Skólastjóri. Drög. Drög. Sprengja. Sprengja. Hringur. Hringur. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Veitingastaður. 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 Veðurfar. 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 Vopn. Vopn.
Vop. Krakki. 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 Dauður. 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 Skilaboð. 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 Ósk. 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 Útsending. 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 Sap. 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 Vísa til. Vísa til. Veitingastaður. Veitingastaður. Veðurfar. Veðurfar. Vop. Vop. Krakki. Krakki. Dauður. Dauður. Skilaboð. Skilaboð. Ósk. Ósk. Útsending. Útsending. Sapn. Sapn. Kylfu. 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 Útskrifast. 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 Undrandi. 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 Bí. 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 Myrkur. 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 Hált. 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 Innbyður. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt.
Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hraður. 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 Meiðsli. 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 Gylfi. Gylfi. Útskrifast. Útskrifast. Undrandi. Undrandi. Myrkur. Myrkur. Hált. Hált. Innbyður. Innbyður. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hraður. Hraður. Meiðsli. Meiðsli. Lítið. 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 Aðskilja. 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 Samband. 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 Nutta. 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 Ömurlegt. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Fyndið. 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 Sjá. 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 Heill. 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 Bilen. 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 Lítið. Lítið. Aðskilja. Aðskilja. Samband.
Samband. Nutta. Nutta. Ömurlegt. Ömurlegt. Ruggla saman. Ruggla saman. Fyndið. Fyndið. Sjá. Sjá. Heill. Heill. Bílun. Bílun. Viðauka. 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 Fylla. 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 Blása. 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 Dauða. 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 Ómskoðun. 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 Skelfilegt. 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 Skartgripir. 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 Sigla. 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 Framleiðandi. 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 Þjóta. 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 Viðauka. Viðauka. Fylla. Fylla. Blása. Blása. Dauða. Dauða. Ómskoðun. Ómskoðun. Skelfilegt. Skelfilegt. Skartgripir. Skartgripir. Sigla. Sigla. Framleiðandi. Framleiðandi. Þjóta. Þjóta.
Emerald. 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 Tilgangur. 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 Skipta. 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 Sturtu. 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 Könguló. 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 Ævintýri. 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 Klefi. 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 Tilraun. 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 Deila. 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 Skrýmsli. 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 Emerald. Emerald. Tilgangur. Tilgangur. Skipta. Skipta. Sturtu. Sturtu. Könguló. Könguló. Ævintýri. Ævintýri. Klefi. Klefi. Tilraun. Tilraun. Deila. Deila. Skrýmsli. Skrýmsli. Reikistjarna. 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 Fólk. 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 Flugmaður. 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 Afrita. Afrita. Afrita.
Afrita. Hljóðnemi. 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 Bók. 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 Upp. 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 Neðst. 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 Snúningur. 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 Baka. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Fólk. Fólk. Flugmaður. Flugmaður. Afrita. Afrita. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Bók. Bók. Upp. Upp. Neðst. Neðst. Snúningur. Snúningur. Baka. Baka. Sitja. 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 Ríða. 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 Hellir. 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 Hátíð. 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 Kynlíf. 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 Búnaður. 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 Von. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Þörf. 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 Skína. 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 Sitja. Sitja. Ríða. Ríða. Hellir. Hellir. Hátíð. Hátíð. Kynlíf. Kynlíf. Búnaður. Búnaður. Von. Von. Körfubolti. Körfubolti. Þörf. Þörf. Skína. Skína. Armur. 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 Setning. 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 Neðanjörðarlest. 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 Greiði. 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 Viðskiptavinur. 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 Stangir. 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 Heiðarleiki. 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 Láta. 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 Sjávar. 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 Vináttu. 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 Armur. Armur. Setning. Setning. Neðanjörðarlest.
Neðanjörðarlest. Greiði. Greiði. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Stangir. Stangir. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Láta. Láta. Sjávar. Sjávar. Vináttu. Vináttu. Upphrópunar. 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 Íbúa. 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 Handrit. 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 Tæki. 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 Bros. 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 Bank. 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 Stolt. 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 Skýjakljúfur. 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 Áhugamál. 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 Tengingi. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Íbúa. Íbúa. Handrit. Handrit. Tæki. Tæki. Bros. Bros. Bank. Bank. Stolt. Stolt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Áhugamál. Áhugamál. Tengingi. Tengingi.
Hrískrjón. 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 Passavandi. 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 Skáldsaga. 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 Útlínur. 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 Trubla. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Samþykkja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Leiðtogi. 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 Gildi. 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 Hrískrjón. Hrískrjón. Passavandi. Passavandi. Skáldsaga. Skáldsaga. Útlínur. Útlínur. Trubla. Trubla. Koma á fót. Koma á fót. Samþykkja. Samþykkja. Aftur á bak. Aftur á bak. Leiðtogi. Leiðtogi. Gildi. Gildi. Hætta. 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 Renna. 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 Rulla. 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 Misnotkun. Misnotkun. Misnotkun.
Misnotkun. Erðafræðilega. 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 Regla. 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 Lykt. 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 Rétt. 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 Meða. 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 Sammála. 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 Hætta. Hætta. Renna. Renna. Rúlla. Rúlla. Misnotkun. Misnotkun. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Regla. Regla. Lykt. Lykt. Rétt. Rétt. Meða. Meða. Sammála. Sammála. Kenna. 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 Ski. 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 Neta. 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 Tilni. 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 Líffæri. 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 Náttúrulegt. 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 Saman. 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 Ósammála. Ósammála.
Ósammála. Ósammála. Hjónaband. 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 Hjálm. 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 Kenna. Kenna. Ský. Ský. Neta. Neta. Tilni. Tilni. Lífæri. Lífæri. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Saman. Saman. Ósammála. Ósammála. Hjónaband. Hjónaband. Hjálm. Hjálm. Úlfur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Gelta. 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 Stofnunarinnar. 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 Skáld. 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 Kabli. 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 Sveifla. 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 Opinber. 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 Meðvitað. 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 Það. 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 Úlfur. Úlfur. Skipta um. Skipta um. Gelta.
Gelta. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Skáld. Skáld. Kafli. Kafli. Sveifla. Sveifla. Opinber. Opinber. Meðvitað. Meðvitað. Það. Það. Flak. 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 Ætla. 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 Grím. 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 Húð. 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 Viltur. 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 Verkfræðingur. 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 Háskóli. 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 Eiginmaður. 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 Og. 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 Guðrækni. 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 Flak. Flak. Ætla. Ætla. Grím. Grím. Húð. Húð. Viltur. Viltur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Háskóli. Háskóli. Eiginmaður. Eiginmaður. Og. Og. Guðrækni. Guðrækni.
Bundin. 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 Ól. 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 Svara. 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 Veikur. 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 Sorp. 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 Vellinum. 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 Röð. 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 Hirðir. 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 Skafa. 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 Meðlimur. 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 Bundin. Bundin. Ól. Ól. Svara. Svara. Veikur. Veikur. Sorp. Sorp. Vellinum. Vellinum. Röð. Röð. Hirðir. Hirðir. Skafa. Skafa. Meðlimur. Meðlimur. Alþingi. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Þétt. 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 Ljóð. Ljóð.
Ljós. Ástand. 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 Antvarpa. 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 Kurtis. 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 Endurvinna. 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 Stökk. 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 Skór. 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 Alþingi. Alþingi. Að kvöldi. Að kvöldi. Þétt. Þétt. Ljóð. Ljóð. Ástand. Ástand. Andvarpa. Andvarpa. Kurtis. Kurtis. Endurvinna. Endurvinna. Stökk. Stökk. Skór. Skór. Fljóta. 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 Snúa. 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 Skáp. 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 Máltíð. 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 Hanski. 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 Fyrirvara. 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 Á. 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 Hvorki. Hvorki.
Kvorki. Kvorki. Nöyt. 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 Enkin. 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 Fljóta. Fljóta. Snúa. Snúa. Skáp. Skáp. Máltíð. Máltíð. Hanski. Hanski. Fyrirvara. Fyrirvara. Á. Á. Hvorki. Hvorki. Naut. Naut. Engin. Engin. Félagsleg. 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 Kafbátur. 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 Ljómandi. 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 Framtíð. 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 Kvarta. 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 Alþjóðlegt. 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 Sulta. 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 Skarpur. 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 Þekki. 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 Smella. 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 Félagsleg. Félagsleg. Kafbátur. Kafbátur. Ljómandi.
Ljómandi. Framtíð. Framtíð. Kvarta. Kvarta. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Sulta. Sulta. Skarpur. Skarpur. Þekki. Þekki. Smella. Smella. Eftirfylgni. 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 Skynsamlegt. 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 Járn. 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 Svo. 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 Efst. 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 Setja. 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 Klukka. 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 Vevja. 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 Læknir. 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 Forvitin. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Járn. Járn. Svo. Svo. Efst. Efst. Setja. Setja. Klukka. Klukka. Vefja. Vefja. Læknir. Læknir. Forvitin. Forvitin.
Samvinnu. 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 Fyrirkomulag. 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 Klukkustund. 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 Fylgja. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Heimsálfu. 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 Öruglega. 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 Vaskur. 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 Sauðfé. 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 Gróft. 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 Samvinnu. Samvinnu. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Klukkustund. Klukkustund. Fylgja. Fylgja. Minna á. Minna á. Heimsálfu. Heimsálfu. Öruglega. Öruglega. Vaskur. Vaskur. Sauðfé. Sauðfé. Gróft. Gróft. Vilt. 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 Stuðningur. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Sýnishorn.
Sýnisort. Trúverðug. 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 Blóð. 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 Ímyndunarafl. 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 Virðast. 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 Klón. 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 Austur. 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 Vilt. Vilt. Stuðningur. Stuðningur. Sýnisort. Sýnisort. Trúverðug. Trúverðug. Blóð. Blóð. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Virðast. Virðast. Klón. Klón. Austur. Austur. Vettvangur. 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 Kostningar. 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 Skilurði. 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 Staða. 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 Undra. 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 Sjómaður. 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 Ræða. Ræða.
Ræða. Ræða. Sameina. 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 Punt. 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 Vettvangur. Vettvangur. Kostningar. Kostningar. Skilyrði. Skilyrði. Staða. Staða. Undra. Undra. Sjómaður. Sjómaður. Ræða. Ræða. Sameina. Sameina. Punt. Punt. Þorp. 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 Etja. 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 Samstarfsaðili. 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 Hækka. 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 Dýrmætur. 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 Hugsa. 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 Frá. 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 Erfiðleikar. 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 Dúf. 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 Gera. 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 Þorp. Þorp. Etja. Etja. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Hækka. Hækka. Dýrmætur. Dýrmætur. Hugsa. Hugsa. Frá. Frá. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Dúf. Dúf. Gera. Gera. Frammistaða. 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 Áfram. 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 Unsa. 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 Arkitekt. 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 Einstakt. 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 Blautur. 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 Fæðing. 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 Stormur. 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 Roller. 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 Steak. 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 Frammistaða. Frammistaða. Áfram. Áfram. Unsa. Unsa. Arkitekt. Arkitekt. Einstakt. Einstakt. Blautur. Blautur. Fæðing. Fæðing. Stormur. Stormur. Roller. Roller. Steak. Steak.
Vöxtur. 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 Fluga. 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 Andaðu. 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 Jarða. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Miskilja. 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 Lífið. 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 Hefðbundin. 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 Eiturlif. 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 Ferðamaður. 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 Vöxtur. Vöxtur. Fluga. Fluga. Andaðu. Andaðu. Jarða. Jarða. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Miskilja. Miskilja. Lífið. Lífið. Hefðbundin. Hefðbundin. Eiturlif. Eiturlif. Ferðamaður. Ferðamaður. Ken. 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 Tegund. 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 Dýragarðinum. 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 Þjást. Þjást. Þjást.
Þjást. Fangelsi. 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 Bjarga. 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 Loka. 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 Neikvætt. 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 Viðskipti. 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 Fyrirfram. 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 Gen. Gen. Tegund. Tegund. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Þjást. Þjást. Fangelsi. Fangelsi. Bjarga. Bjarga. Loka. Loka. Neikvætt. Neikvætt. Viðskipti. Viðskipti. Fyrirfram. Fyrirfram. Hringja. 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 Nema. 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 Vinnustofa. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skoðun. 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 Pilla. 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 Kanna. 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 Líka. Líka.
Líka. Líka. Leikskóli. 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 Mengun. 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 Hringja. Hringja. Nema. Nema. Vinnustofa. Vinnustofa. Benda á. Benda á. Skoðun. Skoðun. Pilla. Pilla. Kanna. Kanna. Líka. Líka. Leikskóli. Leikskóli. Mengun. Mengun. Dögun. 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 Bónus. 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 Dós. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Gestgjafi. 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 Vanrækslu. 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 Aðlandi. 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 Kipper. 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 Þumalfingur. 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 Læsa. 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 Dögun. Dögun. Bónus. Bónus. Dós.
Dós. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Gestgjafi. Gestgjafi. Vanrækslu. Vanrækslu. Aðlandi. Aðlandi. Kýper. Kýper. Þumalfingur. Þumalfingur. Læsa. Læsa. Tóbak. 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 Allt. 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 Hætt. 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 Standa. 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 Krukku. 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 Hvort. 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 Nákvæmlega. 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 Athygli. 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 Bjóða. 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 Alveg. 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 Tóbak. Tóbak. Allt. Allt. Hætt. Hætt. Standa. Standa. Krukku. Krukku. Hvort. Hvort. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Athygli. Athygli. Bjóða. Bjóða. Alveg. Alveg.
Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fallhlíf. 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 Brýn. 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 Nauðsynlegt. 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 Þú. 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 Bifreið. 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 Heimurinn. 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 Blaða. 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 Hljómtæki. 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 Hár. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fallhlíf. Fallhlíf. Brýn. Brýn. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Þú. Þú. Bifreið. Bifreið. Heimurinn. Heimurinn. Blaða. Blaða. Hljómtæki. Hljómtæki. Hár. Hár. Ljón. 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 Hæpni. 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 Verð. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Alvöru. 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 Saltur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Umrita. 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 Hella. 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 Skjár. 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 Ljón. Ljón. Hæpni. Hæpni. Verð. Verð. Efni. Efni. Alvöru. Alvöru. Saltur. Saltur. Einbeita sér. Einbeita sér. Umrita. Umrita. Hella. Hella. Skjár. Skjár. Froskur. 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 Hlusta. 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 Herferð. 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 Varið. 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 Orka. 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 Hugmyndafræði. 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 Hveiti. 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 Temja. Temja.
temja, temja, tekna, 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 tekna. Aðskilnaður. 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 Froskur. Froskur. Hlusta. Hlusta. Herferð. Herferð. Varið. Varið. Orka. Orka. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Kveiti. Kveiti. Temja. Temja. Teikna. Teikna. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Vel. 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 Einkennandi. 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 Við. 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 Vegfarandi. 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 Villa. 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 Krabbi. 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 Lúa. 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 Djúft. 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 Varlega. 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 Vel. Vel. Einkennandi. Einkennandi. Við.
Við. Vegfarandi. Vegfarandi. Villa. Villa. Krabbi. Krabbi. Lúa. Lúa. Djúft. Djúft. Dýr. Dýr. Varlega. Varlega. Takmörk. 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 Saga. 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 Vísindaleg. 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 Vinna. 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 Sársauki. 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 Kvittun. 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 Aðstoð. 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 Þjórfé. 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 Álfur. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Takmörk. Takmörk. Saga. Saga. Vísindaleg. Vísindaleg. Vinna. Vinna. Sársauki. Sársauki. Kvittun. Kvittun. Aðstoð. Aðstoð. Þjórfé. Þjórfé. Álfur. Álfur. Safna saman. Safna saman.